Dear guest, welcome to the sunny Zakynthos, where the local time is 15 minutes until 4 o'clock. Dear guests, welcome to Zakynthos. Now you can disembark aircraft using the front and the back door. We have Thank you. hostess and also the transport. Kolik se tam dařilo lidí do toho letadla, že? Tak čisto. No, přetížení ten malý. Kdy dát to tak na přetížení? Mami, musíš počkat. Neřeď tam. A my budeme mít asi.
Kula para po.